Sila itu orangnya lucu banget, hati-hati banget, berlawanan banget sama aku yang ngelakuin segala hal nggak pakai mikir. Kalau dia mikir segala hal, pokoknya biar semuanya aman. Tuh. Sangat ceroboh orangnya, tapi walaupun dia ceroboh, dia itu selalu mau belajar untuk hati-hati karena aku itu orangnya super duper hati-hati gitu. Terus Leon itu orangnya sangat baik, dia tuh benar-benar perhatian dan apa ya, pokoknya pasangan terbaik yang pernah gue punya aja. Lo gak bakal lakuin itu lagi. I see skies of blue and clouds of white, the bright blessed day, the dark sacred night, and I think to myself, what a wonderful world. The colors of the rainbow, so pretty in the sky, are also on the faces of people going by. I see friends shaking hands, saying, how do you do? They're really saying, I love you. I hear babies cry. Hari ini aku mau nikah sama Cila. Bagi aku ini hal paling gede ya, hal paling besar, keputusan terbesar yang pernah aku lakuin di hidup aku gitu. Karena apa ya? Karena menurut aku pernikahan itu kayak gabungan dari dua kehidupan menjadi satu kehidupan gitu kan. Dan untuk menerima kehidupan orang lain di kehidupan aku dan sebaliknya gitu, kehidupan aku di kehidupan dia, itu sebenarnya nggak mudah. Karena kamu tahu, setelah kamu gabungin dua kehidupan itu, kamu akan, kehidupan kamu akan bergabung selamanya. I used to walk with you along the avenue. Our hearts were carefree and gay. How could I know I'd lose you somewhere along the way? The friends we used to know would always smile hello. No love like our love, they'd say. Then love slipped through our fingers somewhere along the way. Fai, pesan aku cuma satu. Ya, semoga aja kita bisa selalu di keadaan yang kayak gini. Mau susah maupun senang, kita bisa bareng-bareng terus. Dan kita selalu saling memiliki, saling percaya, terus juga saling mengasihi. Pokoknya kita terus bareng-bareng deh.
seumur hidup, karena aku benar-benar gak bisa bayangin hidup aku kalau gak ada kamu. That someday soon I'll find you somewhere along the way. I should forget, but with the loneliness of night I start remembering everything. You're gone, and yet there's still a feeling. Dear Abby Fly, sudah 30 tahun lamanya aku hidup tidak di sisimu. Maut itu tidak terelakkan, selamanya itu fana. Jadi biarkanlah aku gantikan waktu yang sudah hilang dengan ukiran memori yang indah, dalam dan tak terlupakan untuk kerutan-kerutan yang akan kita alami bersama. I love you. That someday soon I'll find you somewhere along the way. Somewhere along. Happy Fly, aku happy banget ketemu orang kayak kamu. Pasangan yang sangat baik, yang pengertian, yang selalu ngajakin meditasi biar hatinya tenang. Pokoknya aku benar-benar thankful banget punya kamu, dan aku akan selalu jagain kamu seumur hidup aku. And as I wander, I pray that someday soon I'll find you somewhere along the way. Akhirnya setelah drama postpone, COVID dan lain-lain, akhirnya kita bisa bilang akhirnya sah, akhirnya terrealisasi. Dan puji Tuhan semua berjalan baik, lancar, dan saya lihat semuanya bahagia. Wow. Aku mau bilang terima kasih aja sih udah hadir di hidup aku. Kayak kamu tuh benar-benar berkat terbesar sih yang aku bisa sangat bersyukur kepada Tuhan gitu. Soalnya ketemuin pasangan yang cocok, yang suportif, yang sayang sama aku dan keluarga, itu tuh kayak jarang banget gitu loh. Dan ini ketemu sama Leon benar-benar enggak disangka-sangka banget gitu ketemu sama dia gitu. Terus kayak cocok ternyata, dan bisa sampai kayak di sini, itu sesuatu banget sih buat aku. Saya undang semuanya, yuk berangkat ya. Asik. Temu undang semuanya, silakan. Papa mama silakan merapat. Aku ada mimpi merit semenjak ketemu sama kamu gitu kan. Jadi bagi aku hari ini senang banget berada di sini sama kalian semua gitu, bisa benar-benar undang-undang temen yang deket, yang benar-benar care, yang tahu cerita kita gitu. Di sini kita semua benar-benar saling kenal satu sama lain dan benar-benar tahu lah gitu. Everybody clap your hand, guys. Awal yang baru buat lo, pasti akan lebih banyak cerita lagi ke depannya, dan gua akan selalu siap untuk mendengar cerita-cerita itu. Last but not least, happy wedding brother. I wish you both happiness and a long life together.